Беҙ яңыраҡ ҡына әрме сафтарынан ҡайтты. Ул әрмелә һин ҡайҙа служить иттең? Диңгеҙҙә? Диңгеҙҙә хеҙмәт иткән, диңгеҙҙә бит инде ҡыҙҙар юҡ. Әле ул сразу диңгеҙҙән ҡайтты ла ауылға ҡайтты. Унда ҡыҙҙар бармы? Но һинеке юҡ да. Ҡаршы алығыҙ, Нияз Абдуллин! Так, наушниктарҙы сисеп, телефондарҙы һалып торабыҙ, сәхнәлә Нияз Абдуллин. Сәләм! Воу! Так, микрофон эшләйме, нормально? Мин ишетелмәй тип ҡурҡам, сөнки Марсель шаяртты, шаяртты, берәү ҙә көлмәне. Так, бөгөн беҙ күп йондоҙҙарҙы саҡырғайныҡ. Мәҫәлән, Зайнетдинде ул килә алманы, сөнки ул һимеҙ ҡыҙҙар араһында үҙенә диван эҙләп йөрөй. Тимур Ямаловты саҡырғайныҡ, ул килә алманы, сөнки ул Наксу киткән. Так, әйҙәгеҙ әле, тәүҙә беҙҙең бында залда булған йондоҙҙар менән танышып китәйек. Так, Батыр Галимов, алҡыштар уға. Әгәр ҙә Батыр Галимовтың битен эт талаһа, нимә була? Уның бите үҙгәрмәйәсәк. Так, шулай уҡ беҙҙә сәләм алып барыусы Гөлмирә апай. Әгәр ҙә Гөлмирә Исмәғилованың битенә кислота ҡуйһаң, нимә була? Ул матурлығы буйынса Айгөл Ниғмәтуллина менән бер иш була. Так, Таһир Асадуллин беҙҙә. Алҡыштар әйҙәгеҙ уға. Таһир Асадуллин яңыраҡ Инстаграмда әйтте, ул башҡорт тип, уның ырыуы Тамъян, ҡошо ҡарсыға, ағасы имән, ә үҙе имә. Так, рәхмәт, рәхмәт. Так, әйҙәгеҙ әле, әгәр ҙә һеҙ залда сәс бөртөктәре күрһәгеҙ, аптырамағыҙ. Ул Ильяс Байғусҡаровтың эш хаҡы. Ильяс Байғусҡаров, әйҙәгеҙ, алҡыштар уға. Ильяс барбершопер һәм кризис тип ул яңыраҡ хаттарын төшөрҙө. Хәҙер интим стрижкалар эшләй. Кстати, был избитая тема шаяртыу өсөн, әммә Ильяс шулай итеп реклама бирә әле тигәйне. Ильяс клубтан ҡыҙҙарҙы алып ҡайта ла, сәстәрен йыуа ла, кире ҡайтарып ебәрә. Ә егеттәрҙе алып ҡала. Так, яңыраҡ Өфө аквапаркы 10 метрға тәрәнәйҙе, сөнки унда Марсель Мөхәммәтйәнов һыу ингән. Марсель Мөхәммәтйәнов! Марсельде бәләкәй сағында унан издеваться итмәгәндәр. Сөнки уның бите унитазға һыймай. Тик өҫтөнә һары һыу ҡойоп була. Видимо, шуға сәсе һары. Так, Марсель... Марсель менән Аҡмулланың нимәһе уртаҡ? Икеһе лә ҡарт һәм үлек. Кстати, БГПУ тураһында Альгиз Абдрахманов беҙҙә. Альгиздың ҡыҙының семейный положениеһында этем бар тип яҙылған. Не, ну, Альгизгә ҡарағыҙ, ул реально жалкий. Уға хатта автобуста урын бирәләр. Даже если автобус пустой. Мына Альгиз реально һин кем ул? Ҡара, һиңә ҡарағанда Азаматтың даже эте популярныйыраҡ. Реально, вот, даже минең алкаш күршем һинән популярныйыраҡ. Я про Наиля. Но реально, вот, тауыҡтың башын салып быраҡтырһаң, уның бите һинән популярныйыраҡ була. Так, Гөлмирә Исмәғилова йәш сағын иҫләһә, ҡото оса. Сөнки унда Фидан бар. Фидан Ҡолмөхәмәтов! Сыңғыр Ҡолмөхәмәтов президент булғас, уның беренсе законы ниндәй була? Атайҙарҙы һайлап алыу мөмкинлеге. Не, реально, вот Фидандың муйыны оҙон, уға хатта жираф көнләшә. Фидандың муйыны настолько оҙон, ул ашаған йомортҡа ашҡаҙанына төшкәнсә себеш сығарып өлгөрә. Так, дуҫтар, хәҙер мин бөгөнгө прожаркаға бик етди әҙерләндем. Мин ауыл кешеһе бит инде, шуға йәшелсәләргә ваҡыт күп бүлдем. Ҡаршы алығыҙ, Наил Баштайл, төп ҡунаҡ. Так, Баштайл яңыраҡ кәләш алам тип белдерҙе, тик беҙ белеүебеҙсә Арыҫлан егет. Наилға ҡунаҡҡа барып ҡатыраҡ сәй яһа әле тиһәң, ул һеҙгә бол һалып бирә. Яңыраҡ Наил ПФР-ға барған да, миңә по безработице пособие бирегеҙ әле тигәндәр. Тик уға по инвалидности биргәндәр. Наилдың трудовойында эш көнөнә ҡарағанда штамптар күберәк. Так, Наил менән самканың нимәһе уртаҡ? Икеһен дә альфа бөтөрә. Араҡының исеме шундай бар икән. Рәхмәт. Белмәгәйнем. Так. Наилдең танауы шул хәтлем оҙон, унда хатта тауыҡ менеп төнәй ала. И если ул тауыҡ тиҙәк төшөрһә, Наил һөйләп йөрөй. О, свежий насвай тип. Наил баш эстрадала гел алғыраттар йөрөй, сөнки пидорҙарҙы артта ҡалдырыу ҡурҡыныс. Марсель белә ул. Как-то раз ул просто Тагир Асадуллин менән саңғыла йөрөгәйне. Иң ауыр һынау ул Наил Баштайлдан интервью алыу. Не потому, что ул теге тотлыға, не потому, что ул унан перегар, а просто вот эти вот женские духи. Шоу уродов. Ой. Ғәфү итегеҙ, яңылыш. Наил Баштайл тураһында яңыраҡ кино сыҡты, уның исеме Никто. Яңыраҡ ул үҙемә оҡшаштарҙы күргем килә тип шоу уродов барып ҡараны. Наил бөтөргән саҡта ҡыҙҙар сисенмәгән була. Әгәр ҙә дельфиндар аҡыллы булмаһа, улар Наил менән бер эш булыр ине. Урожай уңһын өсөн, уны тиҙәк менән удобрять итәләр. Шуға күрә Наилде Наҙгөл видеоларына саҡыра. Кстати, кешеләр, хватит Наилды видеоға төшөрөргә. Төшөрмәгеҙ уны больше, ул и так на дне. Наил Баштайл супергерой булһа, Аквамен булыр ине. Кстати, Наилдың незамерзайкаһы ныҡ алама. Ул хатта Наил менән Наҙгөл араһындағы боҙҙо иретә алманы. Так, Наиль строитель булып подработкаға сыға. Уның яратҡан стройматериалы фанера. Кстати, беҙ бына Наилдан көләбеҙ, ә ул кинола бер һәйбәт кенә роль уйнаған. Сестренка киноһында мейес ролендә булған. Просто Наиль давно баш эстрадала, һәм уның артына Оксана һыя. Наил Баштайлды бәләкәй сағында аҡ түш тип үсекләгәндәр. Не потому что собака, а просто ошо ере постоянно аҡ уның. Бына мин ҡайғырам теге Клава Кока, Блэкстарҙан йәки ҡара донъянан китмәһен тип. Һәм шул уҡ ваҡытта ҡыуанам, Наил Баштайл аҡ донъяларынан китһен тип. Рәхмәт! Рәхмәт! Күреүенсә, Нияз Абдуллин кейем тип яҙылған, кейем кейеп алған ине. Аш тип аталған, аш ашай. Аһа, әгәр ҙә ҡутаҡта ла ҡутаҡ тип яҙылмаған, һурмай. Так, шулай итеп, ҡәҙерле дуҫтар, ғәфү итегеҙ, вот жестко китте, бына һин үҙең башланың. Так, киләһе сығыш яһау